and repositioned for mission and ministry. Then the sub-theme says, the other side awaits. Tell nje ucheka apa kuni, the main theme apa anditsho, we relocated and repositioned for mission and ministry. Anditsho ne? Uthatha ixesha elingakanani before simchintsha? The other side awaits here. Now uzawuthatha ixesha elingakanani before we revisit and change that something? Hanzame isikhathi. Niyakhumbula mos uba our previous theme ibisithi awakening the prophetic voice for urgency and agency, becoming an alternative community. Siyakhumbula ne? And then lento ethi awakening the prophetic urgency and agency. Ithathe iminyaka emingaki ikhona? Thathe 3 years. So the main theme, cela skapele, that it exists for the period of 3 years. Siyavana ne? And then sub-theme? It's only a year. So sub-theme yale minyaka igqithile ibisithi becoming an alternative community, and now le sub-theme iti the other side awaits. Sivene ne? Ngiyacela ke ndifuna uzehlisa right at the beginning of this Bible study. Whenever ucelwa ngusihlalo okanye nguvice wasesocietini uba senzele into apha egildini, noba kusesocietini, noba kuseseketheni, noba ucelwa into yoba uyoba sispeaker kweyiphi na isekethe, suqala upreparisha if you not clued up about the theme ye-conference ne-sub-theme yayo. I-preparation yakho yayo nayiphi na into oza kuyenza, uyenza under the name of the Methodist Church of Southern Africa, be it kukweyiphi movement or entity, kodwa usaqala nje ulungisa upreparisha, kufuneka i-preparation yakho i-constructwe phansi kwalo mgomo othi relocated, repositioned for mission and ministry. The other side awaits. Noba ucelwe ubavula ubeke ilizwi ushumayele, sukushumayela, sukupreparisha, sukuliphikisha kwa ulipikisha ilizwi if at the back of your mind awunayo lento ethi relocated and repositioned for mission and ministry. The other side awaits, because if awunayo lonto at the back of your mind, you will be preaching or presenting out of context. Sisahamba kunye niyibambile le thing ke ngiyacela ka sigqitha apha kuyo siqaphele that it is extremely important for us as abantu abangamawesile, and upresident ufuna ukunicela into yoba ndiyaphinda ndiyayibethelela lento iyawubambi into yoba side sibe kumatshi nisayibhuda ithembi yenkonzo. So xa ucelwa uba shumayela, xa ucelwa uba in fact noma uzawuhlabela iculo before nje u-ignite untumeke umlilo noba ngowantoni kweli bandla, into emayidume apha engqondweni yakho is that we are relocated and repositioned for mission and ministry. The other side awaits. Siyibambile ne? All right. Siyivile le text isigqiba ukuyifunda. Siyivile ne? What is this text about? Basiyivile.
Masrani Mike Chikichu. I-text siyivile ne? One heart, one way. God is good all the time. I-text niyivile. And so, ayibazi ngiyacela kandincede. Kaloku sikwi-Bible study bantakwethu ndiyanicela ndiyazehlezi. Uze sihambe kunye apha nibe zii-guilders namawisile aright. Okanye uba nifuna siphinde siride again le pericope asikho late kakhulu. Ndifuna nje uphikisha indlela esicinga ngazo. I-text siyivile. Niyivile ne? What is this text about? It's about what? Give siyivile. Ungaphakama nje uleke nje uvele uphakama uthethe nje phansi ngabe nawani. Akho mntu right, akho mntu wrong. Once understood, but the text is about open of preparation. Thank you so much, Ucho Usisi. This text is about invitation and preparation of the feast. Omnye umuntu angathini? Sure. Enye engifunda yomsebenzi ngobana sifuneka sibe ngabantu abavelela abantu abangenalo abangathathi ntweni so that singakuphela xa bamema kubantu kweso sidlo, don't expect anything in return. Anything in return yenze ngenhliziyo yakho yonke. Bakhona ngakho phakamiseni. Ngiba le-text imalunga nokuzithoba ukuze uphakanyiswe kufanele uthobeke. Akaphinde Imalunga nokuzithoba uthobeke umuntu ukuze uphakanyiswe. Okay. Ela sithathe ukuthi abe ngokugqibela. One way. Sure. That is powerful. Niyayivale area of linkage ecreatwa ngobhuti ne-text ne-theme ka-presiding bishop is that when you are invited kulo ndawo noba kwi-21st birthday, allow the person to reposition you, ungazibeki ngokwakho. Okugqibela mhlawumbe umuntu angathi le text about what sizogqitha. Nihleli guys? Alright. Umongameli nezinto zonke wame. Ndingathi i-text is about focusing and serving others than seeking for stages. Focusing And serving others than seeking for stages. Okay, it's good. Kala ke xa siqala siqaphele le ndawo skillers. Niyazazi i-mission imperatives zalapha ecaweni. Niyazazi ne? Zithini? Ngifuna simove sibheka kule text but ngicela simove fast. Cela nje sibe free spirited nje sithethe. What are the mission imperatives of this church? Ithini oqala? Executive? Idea, what are the mission imperatives? Phakama, try this. Akho mntu wrong.
No. I leyo in order of salvation, but we need mission imperatives. Izinto ezisigayigayo when we are doing mission as the group here Wesley Guild, mission orientated under umfundisi uSiziwe wakhe mission coordinator wePhala Pheshawar. What are the mission imperatives of this church? Very inquires. What's the Guilders bring us as a mission imperative? Justice and service, evangelism, economic empowerment. What? As not a church group. Evangelism and church growth. Another thing? Spirituality. Say 5. Education and Christian formation. So, as sense I Bible study this morning, they him was mission imperatives. As in Vonkayo and Sasat. Competition, numbers of one. When we're doing Bible study, as Shirotati mission imperatives, it's spirituality, evangelism and church growth, justice and service, economic development and empowerment, education and Christian formations. So now that we are doing a contextual Bible study, what are the mission imperatives we are using? Singapi? Masi? Evangelism and church growth. Education, Spirituality, education and Christian formation. Kendo zetawe nisibizalende lasimalwa. Spirituality, evangelism and church growth, education, and Christian formations. Masimkhwabelezane. Enkosi bazalwane bam, ngicela singene apha kule text. But one xa singena apha kule text. Ndicela siqaphele that iBhayibhile was written plus minus 2,000 years ago. And iBhayibhile isuka kwiBhayibhile yesiHebhere, i-original text yayo ekuthiwa xa ibizwa yiTanakh. And the Tanakh was divided into 3 sections. Yayine section yokuqala ekuthiwa xa ibizwa yiTorah. ITorah zii-directives or ii-teachings zemithetho elishumi nePentateuch. And then phakathi iBhayibhile was divided ngento ekuthiwa yiNevi'im. INevi'im zii-major or minor prophets. And then in section yesithathu babethi xa beyibiza yiKetubim. IKetubim, it's latter writings. Ezancwadi kuthiwa incwadi kaSamuel, incwadi yokumkani, isikronike njalo njalo. Sihamba kunye ne? And then njengoba iBhayibhile was written plus minus 2,000 years ago, ngicela siqaphele before singene apha kule text that the Bible was not written to us. And it is not the message which was exactly directed to us. We are interpreting the text which is unfamiliar to all of us. It is of course written for us, but it is through application. Does the city iBhayibhile was not written to us in the true sense city? Ngexesha kwakudevelopwa ngaso iscripture, we were not there.
i-tribes nee-nations ezazikhona zii-Israelites, zii-Hebrews, zii-Greeks, njalo njalo. Iyavakala ne? Nisahamba nam? And then we are interpreting the text which is unfamiliar to all of us. So, in a process of interpreting the Bible, akho sizathu soba umgxeke omnye umntu ngendlela a-interpreta ngayo. Iyavakala ne? Xa ku-interpretwa umntu nomntu une-perspectives zakhe azisebenzisayo in the process of interpretation of scriptures. Iyavakala ne? And then iBhayibhile njengoba idevelopwe kwi-original text yesiHebhere, xa iwelela apha kwi-New Testament, yaphinde ya-interpretwa ngelanguage yesiGrike. I-interpretwa siskola ekuthiwa xa sibizwa nguJerome. uJerome wenza i-interpretation yeBhayibhile ekuthiwa xa ibizwa it's a Greek Septuagint. Uqala apha kwi-Gospels umke up until Revelations. So ndiyanicela xa ucela uba interpreta ilizwi likaThixo, kufuneka siqaphele kule nto yokutolikwa kweBhayibhile. iBhayibhile itolikwa based on amazwe amathathu. Funeka ungumwisile utolika advice ilizwi likaThixo ube clued up ngamazwe amathathu, the world behind the text. Lilizwe lokuqala elo lo-interpret. The world within and beside the text. The world in front of the text. Xa sithetha ngo-the world behind the text, xa ku-interpret ilizwi likaThixo, we look at i-historical background yale ndawo uzawushumayela kuyo. I-geographical setting yayo. I-history of how this text was developed. Sijonge ekugqibeleni i-day text, i-authorship. Xa sijonge authorship, who wrote the book. Emva koko sijonge i-date that esi scripture sabhalwa approximately nini. Sisahamba kunye ne? And then sisuke xa sifika with the world within and beside the text, we look at into ekuthiwa xa ibizwa yi-genre. I-genre, it's the type of the story. Libalele njani eli kuthethwa ngalo? Umzekelo, make ndicheke nje apha kuni le ndawo sigqiba ukufunda kuyo, i-genre yayo si-story esinjani esi? Feel free nje thetha. Sure. Umzekeliso. So you look at the type of a story. So this is a parable. Sitshekisha i-genre, i-type ye-story, and then sitshekisha into ekuthiwa xa ibizwa yi-Zitz-im-Leben. I-Zitz-im-Leben yi-situation. I-situation, political climax. Yayinjani ngela xesha i-scripture sasidevelopwa. Within the text sitshekisha i-grammatical errors zeBhayibhile, wrong spellings, repetition of words, and rhetoric questions. Siyibambile ne? And then in front of the text, sidilishana nento yoba uthi xa umuva i-scripture ushumayela. Emva koba ucacise yonke i-background, wapikisha zonke izinto ozisnifayo
apha within the text. Emva koko iBhayibhile funeka kwenziwe laa nto egwayi kuthiwa xa kuthethwa ngayo ilizwi likaThixo lifana nebhayisekile alizimeli loyamagumntu. Nikhona Scriptures? Kutshiwo phaa kuthiwa awugqiba ushumayela ilizwi likaThixo lingabambelelanga emntwini. Funeka leyame emntwini. Xa lisoyama emntwini, which means in front of the text senza le nto ekuthiwa yi-application. I-application kufuneka ke ikwazi uaddressa the contemporary issues, the challenges that we are facing today. Izinto ebudeni beveki abantu that bebereskisha nazo bexakwe kuziphendula zikwazi ukuphenduleka kwi-application or in front of the text. Literally ekuseni ngecawe ilizwi likaThixo funeka lithethe mhlawumbi nomtshakazi ongena apha ecaweni literally ephuma endlini yakhe egqitywa uqhwatywa yinkwama ngumyeni wakhe oshushu ofika kusasa nje. So when we are applying iBhayibhile funeka xa siqhuba i-application in front of the text uthi kwii-challenges nee-problems eziakhawuntwe ngabantu ebudeni beveki uza kunimasaja uThixo. Ukwazi ukuthi ebantwini abanenhliziyo ezi-bruised nabantu aba-wounded uthi hang in there. uThixo kwimeko yakho akakulibalanga. Iyavakala le? Ngicela ke xa singena apha, this is a parable story. Esithetha nesijonge abantu how they pick up his spaces. Ukwenyulwa kwezilili zobukhulu. Ngicela sibambe lento ke kuqala. Ndifuna uba nindenzele nobhala igroup nje zibe ntathu. Igroup yokuqala ike indiphendulele nje izinto ezisimple kule passage siyifundileyo. Who are the main characters in this text? Enimamela intengiso. Ngicela nje igroup yokuqala iza kundibambela lento ithi who are the main characters in this text? I'm not asking that zingaphi characters ezivela apha kwi-text or how many characters ezilapha kwi-text. Nivile ne? But indeed, who are the main characters in this text? Ngobani abalinganiswa esinothi xa sinobasusa kule parable istory collapse siphele singabikho. So igroup yokuqala ngicela indibambele loo nto. Igroup yesibini ndicela indichekele that aba bantu ba-invitwayo apha, who are the ones who were invited here? And njengoba be-invitwa, what type of ceremony is this one? Babe-invitelwa phi intwenini? Igroup yokugqibela ndicela indichekele that le text, if you read properly, this parable is coupled with two things. It is addressing two things. What are those things? And describe that ezi zinto zimbini ziadressa ntoni. Andincede basi.